Allô? Oui, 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 oui. Oui, يا حضرات. Y a pas de souci, يا حضرات. Isem-is? Ḥmed Aberkan. Ur sliɣ ara, يا حضرات. Ad t-id-awiɣ. Ilaq ad t-id-awim, ih. Yerwa, yerwa-k ddunit, ah. Yerna wagi ẓad aṭas ara yettaḍsan fell-as asmi ara d-awi. Ad t-id-nawi, يا حضرات, ad t-id-nawi. Ad t-id-nawi, yerbeḥ. Ireggem akk Iqbayliyen, yerna Iqbayliyen ixeddmen yid-neɣ i ireggem. Ireggem Aɛraben, ireggem inselmen. Acu yeǧǧa win akk? Yerbeḥ a ḥaḍarat, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Ad t-id-nawi. Awa, widak jamais, Leqbayel akk iḥurriyen, jamais ireggem-iten widak. Ah oui. Ireggem kan akk les 4D, Aziz Indicateur, tikabičutin, inselmen, aɛraben. Awi-t-id, awi-t-id.